Bonjour, on a tous un vieux PC qui traîne dans un coin à prendre la poussière et à ne pas être utilisé. Jusqu'à maintenant, car aujourd'hui, dans cette vidéo, je vais vous montrer comment... Attends, comment quoi déjà? Ah oui, je vais vous apprendre à réparer un PC de A à Z. Alors, chaque réparation de PC se fait en plusieurs étapes. Le nettoyage, la vérification, la réparation, l'installation et l'inspection. Chaque étape, il y a un timecode que vous verrez plus bas. Allez-y si vous avez une idée précise de ce que vous voulez faire. À savoir, à chaque étape, un timecode de l'étape suivante vous sera donné. Allez-y directement pour continuer ou finir votre réparation. Le nettoyage, néanmoins optionnel, cette étape va consister à nettoyer le PC au jet d'air avec un compresseur à air ou un air duster. Mais bon, vous savez, on n'a pas tous la possibilité d'avoir un compresseur chez soi. Donc, ce que je vous propose, c'est d'utiliser un sèche-cheveux. Ainsi, vous nettoierez la majorité au sèche-cheveux et vous ferez les finitions à la main avec un torchon ou un essuie-tout. Si vraiment vous voulez un résultat clean, je vous conseille d'acheter un air duster électrique. Vraiment, croyez-moi, ça vous sauvera la vie. Je l'en mettrai dans la description si vous voulez. La vérification. Avant de commencer à réparer un PC, il vous faudra vérifier que tout soit bien en ordre, vérifier les câbles, les ventilateurs, les disques durs. Faites attention à ce que tout soit bien branché et que rien ne soit abîmé ou entravé. Faites particulièrement attention aux câbles volants. S'ils sont là, c'est qu'il y a une raison. Et à défaut, cachez-les dans le panneau latéral du boîtier. Ça améliorera le flux d'air du PC. La réparation. Ah là là, la réparation, la meilleure étape et la plus dure naturellement. Il y a tellement de causes possibles que j'ai dû faire une sélection. Chaque sous-partie a, bien sûr, son timecode. Allez à celle qui vous intéresse le plus. Les écrans noirs, c'est un problème qui arrive assez souvent, mais qui pourtant n'est pas si compliqué que ça à résoudre. Par écran noir, j'entends que soit votre écran ne s'allume pas, ou soit que votre écran s'allume, affiche le BIOS et plus rien. En fait, il peut y avoir plusieurs causes. Ou votre écran est pété, ou c'est tout simplement parce qu'il l'avait mis sur le mauvais port. Souvent, beaucoup de personnes me disent « l'écran est noir, je vois rien », parce qu'ils avaient mis le câble vidéo sur la carte mère au lieu de le mettre sur la carte graphique. Et ça sera souvent cette petite solution qui va résoudre le problème. Aussi, c'est tout à fait possible que ce soit la carte graphique qui est lâchée. Dans ce cas-là, enlevez-la et remettez le câble sur la carte mère. Si ça résout toujours pas le problème, ça peut être la RAM, le disque dur, l'alimentation ou la carte mère, à peu près tout en fait. Pour savoir qui est la cause du problème, on va devoir en éliminer certains. Si la carte mère est allumée, ce n'est ni la carte mère ni l'alimentation. Si le disque dur vibre et fonctionne sur un autre PC, ce n'est pas lui. Si remplaçant la RAM, ça ne fonctionne toujours pas, ce n'est pas la RAM. A noter que, bien souvent, la RAM sera la cause de tous ces problèmes. Le PC ne s'allume plus. Le processeur ne chauffe pas, le disque dur ne vibre plus et les ventilateurs sont silencieux. Ça sera, presque à tous les coups, la carte mère et l'alimentation. Pour savoir qui est la cause du problème, on va devoir en éliminer un. Remplacez l'alimentation par une autre des mêmes watts. Si tout refonctionne, c'est que c'était la lime. Si ça fonctionne toujours pas, c'est la carte mère. Si vous avez un ordinateur lent, remettez vos drivers à jour avec tous les drivers. Lien dans la description, ou réinstallez votre OS. L'ordinateur se bloque sur un fond noir avec une petite barre blanche clignotante en haut à gauche. Réinstallez Windows et changez de disque dur. Ordi qui crache. Remettez vos drivers à jour avec tous les drivers. Lien dans la description. Nettoyez votre PC un petit coup pour éviter les surchauffes et changer soit votre disque dur, soit votre RAM. Pour savoir qui est la cause du problème, on va devoir en éliminer un. Si en remplaçant la RAM ça ne fonctionne toujours pas, ce n'est pas la RAM. Si les disques durs vibrent et fonctionnent sur un autre PC, ce n'est pas lui. Si vous avez souvent le problème du blue screen de la mort, et bah il y a deux possibilités. Ou la RAM est morte, ou votre disque dur ou ce qu'il contient est mort. Pour savoir qui est la cause du problème, on va devoir en éliminer un. Si en remplaçant la RAM ça ne fonctionne toujours pas, ce n'est pas la RAM. Si le disque dur fonctionne sur un autre PC, c'est que ce qu'il contient a peut-être été corrompu. Formatez-le et essayez d'installer un OS, ça marchera peut-être. Windows ne s'allume pas, voire étape ordi qui crache ou blue screen. La procédure est identique. Un élément de votre PC est endommagé et doit être remplacé. C'est très souvent la RAM. Changez votre RAM ou récupérez-en et le problème sera réglé. No système disque, changez le disque dur.
Votre ordinateur surchauffe / crache souvent. Rendez-vous à l'étape 1. Message, nom du fichier trop long. Renommez les fichiers pour qu'ils fassent moins de 256 caractères. Ordi fixe / portable ne s'allume plus. PC fixe, débranchez le cordon d'alimentation, pas juste le petit interrupteur situé sur le bloc d'alimentation, puis maintenir enfoncé 30 secondes, de plus parfois le bouton de démarrage. Ça videra l'électricité résiduelle dans la carte mère. On rebranche et normalement ça redémarre. PC portable, enlevez la batterie et appuyez sur le bouton pendant 30 secondes ou plus. Si votre problème n'est toujours pas résolu après ça, sachez que l'espace commentaire et Google sont votre ami, profitez-en. L'installation. Après la réparation, l'installation. Elle va consister à installer l'OS et les pilotes pour avoir un PC aux petits oignons. Voici les sous-parties, allez où vous voulez aller. Créer une clé USB bootable Windows 10. Si vous voulez un bon OS, installez Windows 10. Bon, certes, ça sera pas aussi fluide qu'avec Windows 7, mais je vous assure qu'ils ont fait des améliorations sur les performances. Allez sur le site de Microsoft, téléchargez l'outil, faites suivant, créez un support d'installation, 32 et 64 bits, et choisissez votre clé USB. Il faut qu'elle fasse 8 Go au minimum, et qu'elle ne contienne aucune donnée, car la clé USB sera totalement formatée par la suite. Créez une clé USB bootable de n'importe quel OS. Téléchargez Rufus sur le site officiel, lancez-le, et sélectionnez votre clé USB. Attention, vos données seront totalement supprimées, faites une backup avant. Sélectionnez votre clé USB et laissez tout par défaut, si votre PC est assez récent, plus de 2014. Par contre, si vous avez un PC assez vieux, donc moins de 2014, mettez le schéma de partition en MBR et laissez le système de destination en BIOS. Si vous avez un travailleur ordi, faites ajouter les options de compatibilité pour les anciennes OS. Créez une clé USB multibootable, autrement dit, qui vous demandera au démarrage lequel ISO vous voulez ouvrir. Pour cela, allez sur le site officiel de Multiboot USB et téléchargez l'installeur. Installez-le et démarrez-le. Sélectionnez votre clé USB et votre image, puis faites Install distro. Vous pourrez faire cette opération autant de fois que vous le voudrez, jusqu'à que la clé USB soit pleine. Maintenant, on va installer les pilotes, des petits programmes fournis par les constructeurs de l'hardware de votre PC, permettant d'optimiser et d'utiliser au mieux votre PC. Cette étape est essentielle, sans elle, vous ne pourrez pas faire tourner votre PC dans de bonnes conditions, même avec une RTX 2080 et un Threadripper. Allez, je vais vous montrer ça. Allez sur le site de tous les drivers, téléchargez l'exécutable et lancez-le. Attendez un peu et vous aurez le diagnostic de tout votre PC et même les composants. Allez sur le premier driver qui vous tombe sur la main. Téléchargez-le, lancez-le et faites suivant. Recommencez avec un autre pilote et ainsi de suite. Quand vous en aurez fait 4 ou 5, redémarrez votre PC et continuez. En une demi-heure, 1 heure, ça peut être fait. Maintenant, téléchargez tous les logiciels que vous aurez besoin avec Ninit. Allez sur le site et cochez tout comme moi. Puis faites Get sur Ninit, lancez-le et vos applications se téléchargeront toutes seules, comme par magie. Bon, ultime étape, l'inspection. Vous allez devoir vérifier, physiquement comme logiciellement, que votre PC se comporte bien. Nettoyez-le, utilisez-le, optimisez-le, il faut qu'il soit parfait. Et, seulement à partir de cette étape, vous pourrez dire que vous avez réparé un PC. Soyez-en digne, putain, c'est pas donné à tout le monde ça, vous savez. Bon, j'ai plus rien à vous apprendre, alors, soit vous dégagez, soit vous vous abonnez. Ah oui aussi, sachez que l'espace commentaire et Google sont vos amis. Alors, quand vous êtes bloqué, demandez, je réponds avec plaisir, vous savez. Tous les liens sont dans la description. Il faut aussi savoir que tout ce que je vous ai dit, ça vient de mon expérience, et il y a de fortes chances que vous n'ayez pas eu la même expérience que moi, et donc pas les mêmes solutions. Je vous invite à débattre dans les commentaires si vous voulez.